A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, co muter Ericha waży na obiad, kim jest kuzynka od profesora Elma i jak detektyw Erich rozwiązał sprawę smażonki na łajbie. Zapraszam. Siemanko, tutaj Erich i witam w drugim sezonie krystalicznych Pokemonów. Zdobyliśmy liga i teraz cisnemy dalej. Wiem, że mój fater jest w Kanto i dostaniemy się do niego. Fajnie jakby dostał wycuk z tego biznesu. Halo Erich? Słuchaj, mam coś do ciebie. Tutaj moja kuzynka Helga dała mi bilet na statek w Krupskim Młynie. Chodź go odbierz, bo ja nie mogę iść. Pogodomy u mnie Pójdź sam do mnie. Dobra, cisnemy do tego Elma Pieruna. Jako Helga otrzymuj fanzoli. Co ty fanzolisz? Erich! Jednakżeś pilot, bo to... Chłopie, nie trzeba było bez okna mnie zawołać, ty, tylko obok stołu, ty, po coś ty do mnie dzwonił, ty? Skąd miałeś wiedzieć, kaś ty je? No trzeba było ino wyleźć i kuknąć na plac, to byś już wiedział. Dobra, dość tego fanzolenia. Mam dla ciebie SS Ticket. I to specjalna przepustka na prestiżowy statek. Daj pociśniesz do Kantu. Ja, a te SS to jest od sponsora Rossmana, czy o co chodzi? Nie wiem, Helga mi go dała, że ona jeszcze po łupie to dostaje. Tam podobno jest zlot jakiegoś szakietu wojennego. Chyba marynarki. Ja nie wiem, ale na wszelki wypadek łobiec się w cały łańcuch. Pieruna, hopie, dajesz mi coś za darmo, a się nagle muszę sztyglować, ja? Ja nie wiem, co to jest za fajer, ale jedź, bo ja nie mogę. Pamiętaj, ten statek startuje w Krupskim Młynie. Dobre, dzięki. Dobra, jeszcze pocisnemy do muter. Kaj, muter, pierunie, Kaj, uciekła do fatra. Nie ma go, albo do ołka. A nie ją naważy. Ty słuchaj, masz rolady? Jakie rolady? Jest dzisiaj czwartek. Co ty fanzolisz? No myślę, żeś kupiła rolady. Opie, ale mięso to je na torku w Radzionkowie. U niej ino w soboty otwarte i w środy. A dzisiaj mamy czwartek. Dobra, tak taki pytał, co waży, bo za głodny je. Jesteś w sprawie kasy, ja? Nie. Dobra, fanzola cisnemy tam. Dobra, żeśmy są w Krupskim Młynie. A jeszcze pocisnę do liderki. Ty siemano, idzie ze mną na zolety? Znowu ty, co ty tu sam robisz? Ty dziołcha, bo ja już jest Master of Pokémon. Co ty fanzolisz? No całe życie wydobycie. No tak ci, że tu nie ma grubych, hopie. Ciś na Mysłowice tam. Ale ja już tam był. To co ty tu robisz? Ja cisnę na statek. Jocha, ja parostatkiem w piękny rejs pocisnę. Łoby jak najdalej. Pieruna jako zmierzła dziołcha. Dobra, to idziemy. O pieruna, wiele wody, a nie jak jest nad morzem, dobra. A to jest głupi pieruna. Słuchaj, tylko elitarny klub SS może przejść stąd. Ale ja mam. Opie, ja mam wszystkie papiery. Opie, jak jest czysty jak szłapy dej kamula. Dobra, właź na statek. Te on już wystartował? Ja? Musisz poczekać ino aż tam dopłyniemy, hopie, to nie teleportacja. Dobra, czekaj. Łociul! O stary hopie, cisna do haźla, bo tu ta smażonka to je jako lewo. Hopie, nie żryj tego. Poza tym statkiem zostanie taki ślad, że wszystkie te ryby pozdychają. Słuchaj, ten zechkaś stracił moja cera. Widział, żeś ją? Hopie, ale jak dopiero to w los. Widziałeś ją, jak ona kaś furgała z nudelkulą. A skąd ona tu wzięła nudelkula? Bo jak żeśmy poszli coś zeżryć, to wlazła do kuchni i ciepała wszystkim w kucharzy co się do. Potem oni za nią lotali, a ona wzięła ino nudelkula i powiedziała, że pójdźcie i złapcie mnie. I tak lotamy już bez godzina po tym statku i się wszyscy szukają. Jeruna, jak myślę, już będzie kaś normalnie. No nie będzie, no nie cholera. A kaje moja kabina. Skąd ja to mam wiedzieć? Pukaj se. Nie, rzeczywiście prestiżowy jest ten statek, polecam. Ty, co tu jest? To jest puste, ale to chyba nie moje. Co to ma być, te? Ej, co mi włazisz do izby? Ty, jak myślę, że to jest jadalnia. Ja tak kukum na ciebie, to już widzę, że już nie ma co jeść, te. Łopie, trochę ten mięsny jeszcze ci stwardniał, te. Słuchaj, jak mnie wnerwisz, to zaraz ci pokażę, co innego mi stwardniało. Nie, dzięki, hopie, dzięki. Bo pieruna to jest kula do Kamola. Tej Kamola, jedziemy z nim. Kody górnicze. No i go nie ma. Kurde, że nie jest za dobry. Tylko nie jest tej smażonki, bo z dzisiaj rano jeszcze był blody jak ściana. Dobra, dzięki. A co masz w pasioku? Nic, no na pewno, to dobrze, że nie żygał. A ty co? Papie, to jest twoja izba. Możesz spać i tańcować. O pierune, żarcie, to jest dobrze. Oj, nawet komp.
Co tu puszczają? Przygody Asha Ketchupa. Chyba nie mam czasu na takie pierdoły. Idziemy dalej. A tu co mamy? Ty słuchaj, bo ja chcę się najeść trochę, bo mam premium jedzenie, wiesz? Opie, Józek tu zjadł jarzynowo, a jaka ona je ostra. Oj, ten ognisty hałuk. 2 stołówki już są zajęte te. Tutaj jest pusto, pieruna. O, tu są ludzie. I tu jest jedzenie. Opie, chcesz se zicnąć ze mną przy stole, ale to musisz mieć wątroba ze stali i żyć z tytanu. Bo jak możesz, to zapraszam. Nie chłopie, ty się jakoś dziwnie do mnie uśmiechasz. O nie. Myśmy nie są baby, tylko gryfne frele. No to żeście trochę nie jadły drożdży, jak żeście byli za bajtla. Te pieruna, co to jest za turecki miś? O co chodzi? Te nie powinny być czerwone bardziej? Po piorunach się przegrali. Opie, chcesz z nami potańcować? Nie, tańcujcie se ze fatrem. Pieruna bych się wkupił teraz. O hopie, jak tam żyć? Że się pozbył zbędnego balastu. Ja hopie, ale pamiętaj, że już mamy deficyt haziel taśmy bez to. Ale dalej moje cery zechnikaj nie widział. Mimo, że zeg jest czyściutki, to wola się nie ruszać stąd, bo jeszcze krecik może mi zapukać w taborecik. Pomożesz mi, ja? No dobra. Czekaj, to wyjdę tu. Ty, co jest pieruna? Ty masz darmowo wizytę u urologa, że tak fikosz? Kapitan godał, że nie można przejść do jadalni, dopóki się nie dowiemy, w to zatruta smażonka. Ale podobno ten pierun uciekł sam na dół i też ma ubranie z roboty, to weź go poszukaj. Pieruna, muszę wszystkich szukać tutaj, te. Teraz jak jest prywatnym detektywem, czy co? Pieruna. Ty widziałeś tego grzyba? Ni. O ty pierunie, cię tu nie było. Ty, co ty tu robisz? Hopie, się kitrem, bo gadali, że Józek zatruta smażonka, to nie jo. Hopie, nie fandzol mi tu? No hopie, takiego wała, że Józek to zatruł. Hopie, ja wiem, kto zatruta smażonka, to dziocha z nudelkulą. Podobno ona pitnęła do kapitana. Pójdę tam z nim poklachać. Ale powiedz im, że to nie Józek zatruł ta smażonka, bo będę musiał pucować zol bez 2 tygodnie. Słuchaj, to nie ten hop zatruł ta smażonka. Ta, skąd wiesz? Bo jak mi powiedział, że to nie on, to nie krzyżował palców. To jest wystarczający argument, możesz przyjść. Sama woda, jeszcze słona. Nic ino kukać. Tu miała być jadalnia, a tu już są łóżka te. Co to ma być? O chopie, nawet nie kukaj do tego hasioka. To była jadalnia, ale zrobili tu szpital polowy. Jak tak kukum na ciebie, to tobie się szpital przydał. O pieruna, to jest fater od Asha. Znaczy co? Dobry kitek, żryj tego klauna. To ja to fanzola następnym razem cugiem se pojada do kanto. A tu co je? O pieruna, nie, po to zech tu kukał. O nie, muszę podychać, dajcie chwila. Nie, o Jezus, pieruna, żligi. A ty co tam kukasz? A patrzę na to, jakie masz szanse w walce, jakoś ich nie widzę. Ty dziucha, ty mi ryba ciepłaś na kota, ja, brawo, to na pewno wygrasz. O pieruna, żeś wygrał. Nie martw się, ja na ochonem, następnym razem cię pokonam. O dziucha, ty już nie zryj tu, nie. A tu co je? Kapitan Jack. Też patrząc po genach, to Jackie Chan bardziej. A tu jest ta frela. Podowej ta nudelkula. Kapitanku, sorry, że zech takiego larma narobiła. Zech wszędzie lukrecji dodawała do tego żarcia. Bo upa nie chciał mi kupić cheeseburgerów. Ale my tu nie mamy cheeseburgerów. No właśnie dlatego zech to zatruła. Dziocha, pitej mi stąd. Widzisz, że ja tu tą ważną księga. Ty jesteś ta z nudelkulą, ja. Pójdź, bo cię upa szuka, wszyscy cię szukają, a ja najbardziej szukam wyjścia z tej łajby. To pójdź cisnymy. Dziocha, kaś ty była, pierunie. Opa, sorry, że zech takiego bigosu narobiła. Jo, bigosu, to żeś smażonka zrobiła, nie bigos. Bardzo cię kocham, upo. Ale tu jest nudno na tym statku i chciałem trochę poszaleć. Trochę poszalejesz, to ty na placu w kanto, a nie tutaj. Erich, dzięki, że się znot. Jeszcze trochę i by już był siwy, a nie niebieski. Nagrodę dostaniesz metalowy mantel. Ja, po to, żeby rysował zol, ja. Opie twoim sąsiadom z dołu to szlag jasny trefi. Jak będziesz rysował zol, to oni nawet Zenka Martyniuka nie będą mogli już słuchać. Ty hopie, ale ja nie mieszkam w bloku, tylko w chałupie. Nieważne, na pewno kiedyś ci się to przyda. No na pewno, pierunie, nie, ja stąd pitom, ja to fanzola. Hopie, ja wyłaża i to ganz egal, czy to na woda, czy to na zol. Dzięki hopie, pieruna, dosyć mam tego wszystkiego. Dobra hopie, dzięki, żeście byli, to wszystko na dzisiaj. W następnym odcinku już zdobędziemy następną odznakę i obejrzymy pieruna, co je? Siema, to ja Alan. Hopie, ja tu mam mowa końcowo, co mi dzwonisz?
Hopie, moje kudły w szywikach się rozmnażają. W życiu to mam, hopie, co ty mi fandzolisz? Po co ty mi dzwonisz? No chciałem się z tobą podzielić tą ważną informacją. Na razie. Iruna kasuje wszystkie numery, to fanzola. Dobra, dzięki, żeście byli, zasubskrybujcie ten kanał, oczywiście dajcie szłapa w górę i obejrzymy, jak się sprawy Kanto, będziemy się o Fatra pytać, jak to gadają, dasz bubr przygodo, czy jakoś tak. To na razie.